Inkonzo yethu yakusasa nje sawuyenzelwa ngumfundisi uBantu Ntsukumbini weNew Moria Church in Zion of Southern Africa eSomerset East. Bawo wethu osezulwini, onguyise wenkosi yethu Yesu Kristu, Moya oyingcwele ongumonwabisi, lifa lethu laphakade esashiywa nalo nguYesu mhlenduluka kweli phakade, okokuba asikhokhele, asilondoloze, asiqononondise, asibonise okulungileyo nokungalunganga, asikhokhelele ezindleleni zobulungisa. Ndisondela kuwe ke Thixo olungileyo njengoThixo oqiqe yedwa nonozuko olungapheli ndawo, noThixo umsebenzi ufezeka ezimfihlakalweni. Apho Thixo wethu singaboniyo thina, uyabona wena Thixo olungileyo. Ndisondela kuwe ke Thixo onobungcwele ekuseni nje, Manuel olungileyo, kumkani wezizwe nentlanga. Vuma Thixo ukuba ndinkqonkqoze kwitrone yobabalo lwakho Thixo olungileyo. Ndandlale Thixo intliziyo yam phambi kobuso bakho Thixo olungileyo. Ndivuma nam Thixo ndisithi andenzanga kakuhle kumkani olungileyo, kodwa ngokusondela kwam Thixo kuwe kumkani olungileyo, ziyatshintsha izinto njengoThixo otshintsha izimo ezincanyiweyo kumkani olungileyo. Vuma ke Thixo ndithethe nawe kusasa nje Thixo wam, xa siqala le nkonzo kumkani olungileyo, ndisithi kuwe Thixo, thatha indawo njengoThixo unakusasa nje kule ndawo kumkani olungileyo, kuba siyazi Thixo uba zonke izinto Thixo sizicela kuwe njengoThixo uyazenza kumkani olungileyo, ngoba unguThixo ongadinwayo kumkani olungileyo, unguThixo osibazela indlebe sakukubiza. Nakusasa nje Thixo olungileyo siyazi uba sakubiza Thixo olungileyo uza kusabela, ngoba ungumabizwa asabele Thixo olungileyo, ungundlela zaziwa kumkani onobungcwalisa. Yiyo loo nto Thixo wam ndikubongoza ndisithi Thixo hlala kule ndawo kumkani olungileyo, ngena kule nkonzo Thixo olungileyo, tshintsha isimo somphulaphuli ngamnye Thixo onokuthi Thixo umamele le nkonzo ekuseni nje Thixo olungileyo. Ndiyazi uba Thixo uzawuzenza ezi zinto kumkani olungileyo. Owu Thixo, bona izwe lakowethu Thixo olungileyo, uxolele izono zalo, ungayithobi ingqumbo yakho luze lufe usapho lwakho kumkani olungileyo. Nale lizwe Thixo wam silisondeza phambi kobuso bakho Thixo olungileyo, khaligcobe ngobulungisa neenkokheli zalo kumkani olungileyo. Thixo onamandla amakhulu, fikelela Thixo kwiindawo zonke kumkani olungileyo, ezibhedlele, ezitolongweni kumkani olungileyo, ezindleleni kumkani olungileyo. Thixo sibiza wena kumkani olungileyo, ngenelela njengoThixo emabandleni Thixo, oonyawontle Thixo bemabandla beemvaba zonke kumkani olungileyo, ababiza igama lakho ndibasondeza phambi kobuso bakho namhlanje Thixo, ndisithi bagcobe ngobulumko Thixo namandla okuguqula Thixo izinto ezincanyiweyo nokutshintsha Thixo wam impilo nobomi babantu kumkani olungileyo, ukuze Thixo wonke umntu ongakholwayo akholwe ngokwaziswa ngabo uba unguThixo omsebenzi omkhulu kumkani olungileyo. Owu Thixo wam, ndakukhwaza kumkani olungileyo, ndiyazi uba Thixo uzawuhlala ngazantsi Thixo olungileyo, uthathe indawo nalapha kumkani olungileyo ngale mini elungileyo kumkani omkhulu kangaka Thixo wam. Thatha indawo ke njengoThixo kumkani olungileyo, ugcobe zonke iindlebe zakumamela Thixo lomlilo inkonzo yakusasa nje Thixo olungileyo. Owu kumkani ucelwa ndim, ndiyathamba Thixo zonke ezi zinto uza kundenzela ngoYesu Kristu iNkosi. Amen. Masifumane ke ilizwi lethu njengokuba libhaliwe kwincwadi kaSamueli wesibini, chapter 7 verse 18. Incwadi kaSamueli wesibini, isahluko sesixhenxe, safunda ke kulaa mqolo we-18. Isihloko ndaba sithi umthandazo nombulelo kaDavide. Waya ukumkani uDavide wahlala phambi koYehova wathi, ndingubani na, Nkosi yam Yehova? Iyintoni na indlu yam ukuba ude undizise nalapha? Libali eli lokumkani uDavid esixelelwa ngalo kule mbali yencwadi kaSamuweli, ekwaluphaleni kwakhe ehleli endlwini yakhe yokuphumla njengomntu esele wathatha umhlala-phantsi ekulawuleni. Apha uDavide unokuzidela, apha uDavide unoloyiko lenqaba kaThixo xa ezigocagoca ifika kuye. Ngumlomo umprofeti uNathan lo ngokokuthunywa nguThixo esiza nolu daba lukhulu kangaka nale ngxelo phambi kobuso bukaDavide, emxelela konke okuthethwa ngamazulu kuye okokuba akugqithise kuDavide. Le mbali sifunda kuyo yimbali esixelelayo okokuba uThixo uyasondela ekuzideleni nasekuzincameni kukaDavide emva kokuba ebenomnqweno wokubuyekeza okanye ukwenza okuhle phambi kobuso bukaThixo njengombulelo emva kweminyaka uThixo emlondolozile, emgcinile, emthwele, embonisa, emlwela nakwiintlaba angaziboniyo nazibonayo. Kodwa ngoku uDavide uphanga iminqweno yakhe, iyaphanza phambi kobuso bukaThixo ngoba ebefuna ukuphakamisa ibhotwe akhe itempile njengombulelo isondeza kuThixo, kodwa uThixo wayala ngenxa yokuba izandla zakhe zixhapha igazi. Kodwa esinqeni kaDavide kwinzala yakhe uSolomon kwachongwa yena uba iphakamise le tempile kaThixo. Ndiyathemba okokuba mhlawumbi yinto emchulumancisayo neyamvuyisayo uDavide ngexa lokudla kwakhe ubomi. Ngoku umprofeti usondela kuye esithi ebudaleni bakho uThixo ukukhumbule, uThixo ucinge ngawe, uThixo uthi mandikuxelele uba uzawububuyisa ubukumkani kuwe, kwaye njani njoku uThixo uyakuhamba nawe kulondoloze, akayi kukucekisa njengoSawule. Ngoku ke siva kuloo mbali ibhalwe kule ncwadi kaSamuweli, uDavide emamela ezo zinto athi akuba ezivile ngokomlomo womprofeti uNathan. Waye ukumkani uDavide wahlala phambi kwaYehova wazibuza imibuzo: ndingubani na mna, Nkosi? Iyintoni na indlu yam ukuba ude undizise nalapha? Namhlanje ndifuna ukusondeza into encikane phambi kweendlebe zabaphulaphuli, ndithi kuni owethu uThixo akanambali, uThixo akanazilando, uThixo akajongi apho uphazame khona, kwaye uThixo ngalo lonke ixesha ukulungiselela akubuyekeze ngaloo nto intlu yenze ngexesha lokudla kwakho ubomi. Apho uDavide ke ngoku unalo mibuzo, ngoba xa esithi ndingubani na mna, Nkosi, ithi loo nto uDavide uzama ukuveza uba andingomntu phambi kobuso bakho. Xa esithi iyintoni na indlu yam, uDavide uzama ukuveza uba kwa indlu yam leyo yondlu, kuba uDavide uyayazi uba le ndlu yakhe yindlu yelishwa le, kuyabulawana apha, yindlu yempalalo gazi, akho mvano naxolo phakathi koonyana bakhe. uDavide uphakamisa loo nto. uDavide ujonga ibuhambo nendlela ehambileyo ukusondela engenzanga kakuhle. Indlu kaDavide imlilisa imihla nezolo, ngoba ndimbona ngenye imini uDavide eleqa uAbsalom unyanakhe emkhupha kwindlu yebhotwe lokumkani. Nanku umthandeki uDavide ngoku ethe chu ehamba noTsodaka umLevi, besondela kumlambo eKidroni, bexoye ityaye. umnqophiso, evuma ingoma uDavide, mandihambe nawe Yesu kuzo zonke iindlela zam, izwi lakho mandilive lonke ixesha, Nkosi yam, ungoyiki mphefumlo wam, yakundikhapha iNkosi yam. Nanko ke ngoku uDavide esondela phambi kobuso bukaThixo, ezandlala kuThixo, esithi ubujacu endibubo buyabonwa nguwe, uye undamkele. Ngathi ndiyamva esithi uzundenza isicaka sasendlini yakho ngawo onke amaxesha, ndihlale ndikubona. Nanku uDavide ezandlala ngoku, engenakukholelwa, engenakuyikholelwa inqaba kaThixo, esondela kuye ngomlomo kaNathani. Ndiyintoni na mna, Nkosi? Ndifuna ukuxelela namhlanje uba noba uyintoni na phambi kobuso babantu nasekujongeni kwabantu, kodwa iliso likaThixo alinokukhangelana kancikane ngokokukhangela kwabantu. Ndifuna ukuxelela loo nto namhlanje, ungazideli, ngoba umbele kaThixo ubhongxele ukuncancisa bonke abantu. Izibele zakhe zonele wonke umhlaba, azinakulinganiswa, azinakuphela ndawo. Ungazideli namhlanje nokokuba sotshintsha igama ekuhlaleni, noba sekuthiwa ngumphangi, noba kuthiwa ngumkhuthuzi, noba kuthiwa ngumbulali, noba kuthiwa ngumtshayi, kodwa namhlanje ndisondela nakuwe mntu omtsha kule nyanga yabantu abatsha, ndizokuxelela uba iliso likaThixo alikhangele ngokujonga kwehlabathi. Intando yakho noba ilizwe likatyityimbisana umnwe ngasemva kuthi nguncanyelweni, uThixo kancami mntu, ulanda futhi ekhondweni. Ungazideli namhlanje, ungayideli nenceba kaThixo xa isondela kuwe. Ungazibuza uba ndingubani na mna Thixo. Namhlanje ndizokuxelela loo nto uba inceba kaThixo ayinamigomo namilinganiselo, ayinamida namiqathango. Ithi xa iza kufika ibabale naliphini ijacu nenikiniki engaziwayo. Namhlanje ndisondeza loo nto kuwe, ndizokuxelela uba onamandla onke uyasondela neyakhe imeko, uyayibona uThixo kwaye uyayazi uThixo, nokulila kwakho kuyabonwa nguThixo, ngoba neenyembezi zakho uyazazi uThixo. Namhlanje zokuxelela loo nto, ungabuncami ubomi bakho, sondela kuThixo, yazi uba inceba kaThixo yanele wonke umntu. Nanku kumkani uDavide, ndingubani na mna Thixo, intoni na indlu yam? Mandikuxelele uba uThixo ukuthathile wakubeka emagxeni, wahamba nawe wakuwelisa ngaphesheya, wabuya uThixo wazokuthatha indlu yakho yonke wayibeka emagxeni, wabona nawe ngaphesheya. Unjalo uThixo xa ebanceda abantu. UThixo uthatha uxanduva lomntu ayenze uxanduva lakhe. UThixo ophulula amanxeba lo, nguThixo ocheba induma, nguThixo sibone xa silila, ngoba wethu uThixo iliso lomntu apho lingafiki khona liyafika iliso likaThixo. Nayiphini imeko ngoku iyabonwa nguThixo, neyakho imeko uThixo uyijongile. Namhlanje xa inceba kaThixo iza kuwela abantu abavuzwa nguThixo ngokwemisebenzi yabo, neyakho nowakho imisebenzi neyakho imeko uyijongile uThixo, uzawubuyekezwa emva kwemisebenzi, emva kwento yakho. Angangathi kumpostile uPawulos, emva kokusebenza kwakhe, xa egqiba ukusebenza wathi, umzamo omhle ndiwuzamile, ugqatso ndilufezile, ukholo ndilugcinile, endikulindeleyo ngoku sisithaba sobomi iyakundibuyekaza ngazo iNkosi, ingendim ndedwa, ingabo bonke abantu abakwenzayo ukuthanda kukaThixo. Namhlanje zokuxelela uba xa uDavide ezandlala esondela kuThixo, edela imeko yakhe, sithi nanku uThixo ethulela intsikelo yakhe elidakeni, nanku uThixo ephalaza intsikelelo yakhe, ethulula intsikelelo yakhe kumntu ongento, kumntu ongajongelanga ntweni, kumntu ongazelwanga ntweni, kumntu ojongelwe ngemva, kumntu ongazonto phambi. Ubuso babantu namhlanje zokuxelela uba noba uzibona uba ingathi awuladidi lakubuliswa okanye loo didi lakuba phambi kwabantu, kodwa zokuxelela uba phambi kobuso bukaThixo ulididi lokubuliswa, phambi kobuso bukaThixo ulididi lokukhathalelwa. Nawe namhlanje inceba kaThixo xa ifika iza kuthululeka nakweyakho indlu nakwabakho abantwana. Nawe mntu omtsha ke ngoku ungalahli ithemba kule nyanga, yazi uba naphezu kwephini imeko uThixo ukujongile nawe, noba kuthiwa uncamile, uncanyiwe, uzincamile nawe, kodwa imeko kaThixo, inceba kaThixo ayinawuncaba mntu, ayinokuncama nawe, ngoba nawe uThixo ukujongile namhlanje. Hamba kusazi uba uyakuthanda uThixo, kwaye uThixo uza kulondoloza, kwaye xa uThixo eyithulula inceba yakhe nawe intsikelelo kaThixo iza kuwa phezu kwakho. Amen. Masithandaze. Thixo, ube nguThixo izolo, unguThixo nanamhlanje, usezawuba nguThixo. Thatha ke indawo njengoThixo nakusasa nje, Thixo olungileyo. NeThixo kumkani olungileyo, dala Thixo into entsha engenawuba khona ibe khona, kumkani olungileyo, naphakantsi kweendlebe zabaphulaphula abamamele le nkonzo, kumkani olungileyo. Dala utshintsho, thulula inceba yakho, kumkani olungileyo. Owu Thixo, nabasezincamile namhlanje, unguThixo ngonakuncama mntu. Owu Thixo kumkani olungileyo, unguThixo oncanyelweni. Sondela ke uthathe indawo njengoThixo ebomini babo nasezimpilweni zabo njengoThixo. Owu kumkani olungileyo, jonga abantu abatsha, kumkani olungileyo, phantsi, Thixo olungileyo, komcelimngeni wentswelangqesho, kumkani olungileyo. Owu Thixo, abantu abatsha ubomi babo, Thixo olungileyo, sele bazinikele, kumkani olungileyo, entshabalalweni, Thixo olungileyo. Akho tshintsho mhla nezolo ubomi babo buye satyhaweni. Nqanda Thixo, qhewula njengoThixo olungileyo. Siyazi uba unguThixo obona apha singanakubona khona, kumkani olungileyo. Oh, ngena kumakhaya ngamakhaya, Thixo olungileyo, abaphulaphulele nkonzo, kumkani olungileyo. Oh Thixo wam, apho kungekho mvano khona kuloo makhaya, dala imvano namhlanje, kumkani olungileyo. Oh kumkani olungileyo, apho Thixo wam kunyuka izinga leziyobisi, Thixo, nokusela kotywala. Oh kumkani olungileyo, ndibiza wena, thatha indawo ke ngoku njengoThixo, kumkani olungileyo. Oh, wonke umntu ophulaphulele nkonzo, kumkani olungileyo, makawe Thixo phantsi kwentambiso nentsikelelo yenceba yakho, baze Thixo ubomi bakhe butshintshe ngoku nangonaphakade. Amen. Masamkele intsikelelo. UThixo othembakeleyo noqiqa yedwa, uThixo nozuko, uThixo namandla kanye namagunya, uThixo onakho ukusilondoloza kwizirhintyelo zamarhwamnca phandle, uThixo onokusikhokelela ezindleleni zobulungisa, makubekho uzuko nembeko kuye. Luza luthi ufefe lenkosi yethu Yesu Kristu, ubudlelwane bomoya oyingcwele buhlale buzinza ngaphakathi kuthi ide ibuye inkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Inkonzo yethu yakusasa nje siyenzelwe ngumfundisi uBantu Ntsukumbini weNew Moria Church in Zion of Southern Africa eSomerset East.